bashayeni bashayeni akone bashayeni ngoma izamlenze ngicela ngibapushe ngengoma ayemashayeni ngoma yenu bashayeni bashayeni cause I am bashayeni ngoma hayibo bashayeni Yakuma family yaboku baqede bazonke bona laba omathembele egenqini thina sibethembele emazileni ngithi ubona lamatela kube yahlala ngabe sengaduza mana buke njengaye lo sowahlalela ukuzimbana nami kube kazi ngimdeleni hawu Ihlangene ngami kuleli ikopi lomvalelwane ngingani imbuzi zomhlabiso ngegama lami. Welapho ngeke ngize ngisho lutho ke mina nazo ngithenga ibombhathi kanye nesoft clothes ngikhuculula insila nokuqhathuka lokho kunqakile ngihlangana namaqhaqa mina. Hawu ufuna ukuma ngami nawe. Washatu senajwayela kodwa ngeke kulala ngokukhula kancane ke namhlanje akho umuntu odumisa omunye amithi ngihleze niyaqulani shaya igini kumnandi. Yesami esingasiakala sikale sandle mangena mbona mizoshabisa Juma phela hawu sakala kuphela kuphe emlonyeni hawu akobe ngiyaphuza ke njalo ngoba ngathi ngisangufuthe ngenduku yamagwala mina bese ngivalela umlomo hawu nayi indoda bu yini manje wena hayi ngibona ukuthi manje seyiqeda ibongo kodwa ukangiphendula Kile uwe lo sungiphatha ngehlamba namhlanje sukhohliwe ukuthi wena ongiqhuba ngamadolo ufuna i-breakup yami wangifonela ubusuku nemilo akapheli usuku ngangifonelile namhlanje seyangethuka hawu ndoda ngengongcenayo mina kekho noyedwa umfana engincenga ukuzwana naye futhi awusoze ungizwe ngithuka ihlamba qhubeka wena wethu ngophela isiphiwo sakho ngithi angikho ngiphelela lapha-ke mnganami usiyodwa okulonileko namhlanje wendlaleze ngoba vele uhlala udokuloni One side is good.